Ecwa ê mîlad tên. Û rast xweş e ecwa ê mîlad. Ecwa ê mîlad xweş e xêr e. Şobînak e, gî zînê ne, sûret in, nizo hedaya ne, pir tişt tê de hene. Û vê tiştno xweş in. Bes kîcox kîcox vê tişt ê şoş bê, wextê em xwedonê mîlad bêlin û em bi tiqûsê mîlad bigirin. Û pir coro honokî dibê. Tu kî çi ji min re hediyê bînê li mîlad? Û pir coro kesek viderê birokî me li viderê ye timî bi min re dibê pir li min menda maneyê kes nizanê bê tu ye. Elmuhim pir corna min re dibê dibê ez wextê ez çêrê mîlad dikim ez çiqas ji wextê aîlê hez dikim. Hano ez û aîlê xwe wextê em hano rî dinin wextê mîlad û em çarçefê sûr dî dinin ê hano dor li ser û keza û em bi hevdu re îhtîfal dikin ecmel wext e. Ez jî dibêjim erê. Ecmel wext e. Bes kîcox vê wext ê şoş bê, wextê Mesîh tê do tine bê, wextê Yeso tê do tine bê. Û bi rastî pir coro honokî dibê. Û ne bes wanokî, wîn dibînin dûrê social media, dûrê Facebook, dûrê TikTok, dûrê Instagram, noko pir dûroko mezin dilîzê manî sûret teşwîh kê. Heger giwîn dibînin noko ê îdê Halloween der tê. Îdê Halloween der tê û çi dikin? Pir kes heye kincê ê rahîbato li xwe kirine. Ez dixwazim ez te bêjim vê tişt na sitfê ye. Min zanin xêr na sitfê ye? Kesekî ji min re bibînin û heger gi te dî te vê vîdeo ew te meqta dî ew te ser Facebook te li me sêr dikê gi te vê meqta dî destê xwe roke. We dî kesek Halloween ê îdê Halloween ê manazê re çê dikin temsîl dike û fîte daye serî xwe? No, ekîd no. Xêra illa kê salîb kiribê û tiştê rehber to bin, min zanin xêra manê sûret teşwîhê kin. Nefs wano ê mîlad. Tiqûs pir in, heta eşxos hene ne bawermend in lê bi mîladê Mesîh Îhtîfal dikin xêr e. Yanî hatinê Yesûa el Mesîh hat ser vê erdê şobînakek mezin, mizgîniyeke mezin hûnî ser vê erdê. Lê şobîn vî Mesîh şobînekeke vir e. Ji ber wê xêr e me vê em kê vê ew ê dest pê bikin, vê gotinê dest pê bikin, mane em xwe temhîd kin ji mîlad re. Esîs niyat fitilî mane derbikin ser mîlad dengê. Emîn. Em kê ji Rîsaleyê Koronsos ê yê ku em bi hevdu re vekin. Rîsaleyê Koronsos ê du diyê îsha 8. Heger giwîn giştinê Rîsaleyê Koronsos ê du diyê îsahê heştê. Em bi hevdu re çend ayet bixwînin? Em bi hevdu re bixwînin hûn giştine? Ge bibêjin erê mane ez zonim hûn giştine. Okey. Îsahê 8 ji Rîsaleyê Koronsos ê di dî ayet yek dibêje evo Bolos Resûl ji kenîsê ê Makedonya ew Maqedonya vê şûr herdik tê istixdamkirin Makedonya ew Maqedonya giwîn dibînin di ayetê yek de yezmişkire île kenaîs Maqedonya ew kenaîs Makedonya vê kenaîs wek kenîsê Filîpî wek kenîsê Tesanolîkî hevno gî kenaîs ê şemal Yunan çêrê dikiyê wextê dibêje kenaîs Makedonya tovilê milo fikrê teherê Çêr ê kenîsê Filîpî dike, çêr kenîsê Tesalonîkî dike, ê Bîrîya dike, çêr vê kenaîsno dike ê şemal ê Yunan. Ji ayet ya Resûl Bûlos mizgîne ew rîsalê dişîne ji vê kenaîsno re û dibêje, Summa nu'arrifukum eyyuhel ixwe ni'metullah el-mu'tata fî kenaîs Makedonya. Innehu fî îxtîbar dîqa şedîde ji kenîsê Koronsos re deyn dike, dibêje eke îxtîbarê kenîsê Makedonya ji we re xeber dim, li enî kenîsê Makedonya qudwê bî û ez dixwazim di xîlalê kenîsê Makedonya re sûretek bi we gînim ser ni'metê Xwedê ê îxtîbar kirin di hindir heyatê xwe de. Ayetê duyê dibê innehu fî îxtîbar dîqa şedîde fada. وفور فرحهم وفقرهم العميق لغنى سخائهم لأنهم أعطوا حسب الطاقة أنا أشهد وفوق الطاقة من تلقاء أنفسهم. آية 4 ملتمسين منا بطلبة كثيرة أن نقبل نعمة والشركة وشركة الخدمة التي للقديسين. آيات 5 وليس كما رجونا بل أعطوا أنفسهم أولا للرب ولنا بمشيئة الله. آيات 6 حتى إننا طلبنا من تيتوس إنه كما سبق فابتدأ كذلك يتمم لكم هذه النعمة أيضا. آيات 7 لكن كما تزدادون في كل شيء في الإيمان والكلام والعلم وكل اجتهاد ومحبتكم لنا ليتكم تزدادون في هذه النعمة أيضا. أمين آمين. دفداري دو سر بولس الرسول دفي إصحاح دو جمارو خبر ده بولس تبرعات كوم دكرن جفي كنائس مقدونية تبرعات برا كوم كرن وأكي هاري كداري هاري أورشليمة كاري كنيسة إيدي كنيسة الأم أورشليمة بكنيسة كورنثوس ردبي أدخوزم اختباري إيه كنائس إيه مقدونيا إما الوداري اختبار كر أدخوزم أجوارو خبر دم معنی چه؟ معنی وين تشبيه في كنيسة بن وجفي إصحاح أم كسر آيات كي تركيز كن آياتين نها إصحاح حيشت آياتين نها هجر جوين مرة بخوينن لأنكم تعرفون إيه سر شوش جمارو دينن معنى إيه كتب برتنا بخوينن حيشت نهاد بجي لأنكم تعرفون نعمة ربنا يسوع المسيح إنه من أجلكم افتقر وهو غني لكي تستغنوا أنتم. مين بمرونا؟ أوكي معلش أنا بفضل بخوينن حبة معلش إيه أشخاص زونن بخوينن بمرو بن أنا بفضل متابعة كان دبي لأنكم تعرفون. أوكي أوكي بولس تيني بيري كنيسة كورنثوس بيندني يسوع المسيح بما أنه عم نزيك دبن جميلاد بولس تيني بيري كنيسة كورنثوس بجنديور آياتين هاد فإنكم تعرفون نعمة ربنا يسوع المسيح إنه من أجلكم افتقر وهو غني لكي تستغنوا أنتم بفقري. بولس تینه بیره کنیسه کورنثوس دبجاد خزم وین وینن بیره خو وقتی وین که پرا بدن من و از ببم ج کنیسه اورشلیم رو اد خزم بری وین پرا بدن وینن بیره خو دبیندنه یسوع المسیح دو مسیح پر زنگین بی بس معنی و ج حسکرنه و وقتی هم دبیجن مسیح زنگین بی هم چر چه دکن مسیح عظمان هیشت مسیح پیوه خود ابدی ای ازلی حتی سفر الرؤیا دخوینه ده بیجه ای ملائکه الپیشوی ساکینه دوجن تپیروزه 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 مسیح عزمان هیشت و معنی ما هوت سر عرضه معنی چه؟ افتقر وهو معنی چه یا رب؟ معنی چه تهانوکی کرد که چل بر ما بعلوینه؟ لکی تستغنوا انتم بفقری معنی وین زنگین ببن هاو معنی وافق قرابي معنی وين زنگین بن وين بس معنی زنگین بینه پرا بن ده الشرق الاوسط ده بس تبيجي كاس زنگینه معناتها تشر پرا دكه نو امنا چر زنگین بینه بس پرا دكه اكتر تشت مسيح وقتی هو تصرف عرضه دوما ببیندنه گنده بمیلاده گنده غفران جمراني ام عوف كر اگر گم مسيح جمارو عوف ناكربو وين زونن چدو تمانك پر مازن دو سر صليب خوینه خور رجان معنی ما بولس بکنیسه کورنثوس رو دبیجه تکه زونه به مسیح معنی تا چکر للصليب بنرى او بصراحة كنيسة كورنثوس نكوني بي بدو اخ حمودي الا تسر پرا دايندك انا الا سر پرا دايندكم اثر حسكرن دايندكم اثر وقت دايندكم اثر هر تشتك جهندر دلي من دو لگ آيات نها گوين دبينن دبيجه. Dîsa oyat niha ez dixwazim em ser oyat niha terkîz kin. Dibêje fe-innekum te'rifûn ni'me Rabbîna Yesû. Kenayes ê Maqedonya dibêje pere don, pere don ma eno hewno çi bîn? Ma eno hewno di fiqrekî mezin do bîn. Bes ferq çi ye? Ferq vê kenayes çi kir? Vê kenayes vê ni'met îxtîbar kir. Ni'metê Mesîh manê min çi kir? Îxtîbar kirin. Heger gi tu vê ni'met ez şexsîyen gi ez vê ni'met îxtîbar nekim tişt bi zorê nabe seraha. Heger vê tişt ez îxtîbar nekim ez tehm nekim tişt bi zorê nabe. Hûn zanin jî carekê qisîsekî waaz dikir digot em ke mesîhî ew em ke mu'mînîn ew em ke bawermend her tiştekî em bi êqil ser mesîh zanin. Heger ge em bi dil biîşin me yê pir bar gironbîn ser piştê xwe rakiriba. Okey? Carek din em ke îda kin. Dibêje em ke mu'minîn, em ke eşxasê me heyatê xwe teslîm Mesîh kiriye, her tiştek bi êqil ew bi fikir em ser Mesîh zanin. Heger vê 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 fikrê me û vê elmê me di dilî me ket û me vê tişt îxtîbar bikiriba, me yê barek mezin ser piştê xwe rakiriba. Meselen, dibêje tu rind zanê, tu rind zanê, tu rind zanê, tu rind zanê û mumkin me vê tişt pir ji eşxas re wegotiye, tu dibêje heger gi tu çûy derekê, heger gi tu çûy derekê, tu kesek mihtac bibînê, tu dibêje Yesû dibêje, di Încîl de dibêje heger gi çûkê ezmên Xwedê nonî gêndî û roj roj didiyê, tu çûwa? Sah? Em we dibên, bes wextê em dikefin tengiyê em çi difikirin? Hevû tu zanîn çi ye? Hev bes marîfe ye. Bes dil do tune ye. Û Xwedê bi min û te re hur bike, marîfê me ser mîlad biftilê di hindir dilê me kefê. Bolos bi kenîsê Koronsos re dibêje, dibêje wîn kenîse ne. Tu kenîsê. Û me ehlakun û îctîmaî we dergî rind e. Bes li we bêli dike di terîqetê dondinê we do li we bêli dike we mîladê Mesîh we fikrîyen fehm kiriye we ne bi dil fehm kiriye xêr e li enî ge keseke vê ni'me tehm kiribe gerek di çi re bêli bike? Di fi'l do bêli bike. Di heyê do bêli bike, di îxtîbar do bêli bike. Dibêje kenayes ê Maqedoniya Zirûfê gindiyo pir çetin bî, bes wextê pere don, niko şorik me ew şorik me kirmanco he dibêje her kesek qonder cilê xwe lingê xwe dirêj ke. Ha? Bolos dibê min jî honokî difkirî ser kenaîs ê Maqedonya, min difkirî ono geha vê kinîso fiqora ye gerek hindik bidê sa qonder hacetê gindiyo. Bes dibêje ez sa dimîm Ji dondinê vê kenîse ma eno çi bîn? Kam kam biftilin ayat maliş? Em herin ayat manê ez şoş nakim û ewe jî hindo nakim. Okey. Ayatê du dibêje innehu fî îxtîbar dîqa şore şedîde ji bîr meke. Li'ennehu fî îxtîbar dîqa şedîde fada. Gilinê fada fewr ferehihim wextê don, wextê don bi çi don? Bi çi don? Wextê vê pere don bi şobînek don rixmî çi? Fiqrihim el emîq. Pir fiqora bîn, cesediyen fiqora bîn. Bes hûn zanin bi çi zengîn bîn? Zengîn bîn bi mîladê Mesîh, wextê Mesîh hat Lanî wan wan şexsîyan fikirî ser xwe heger gi Mesîh nehotibû cî me û perê me û qiçikê me cehnim bî. Bi bîndinê Yesû el-Mesîh e bîm qîz. Bi bîndinê Yesû el-Mesîh e bîm lo. Bi bîndinê Yesû el-Mesîh qîmet ji min re çêbî. Bi bîndinê Yesû el-Mesîh wextê e bi mirinê difikirim Mesîh 100% got, Ene huwe el-qiyame wel-heyat. Madem te dilê xwe da min ma tirse. Ji ber wê wextê el selîb ê Mesîh dinirim. Mesîh ji ber min va çi kir? Ez dibêjim pere çi ye li hember vê niqtê? Bes tu zanin çi ye? Kenîsok îxtîbar kirî ni'metê Xwedê. Kenîsok bîstiye ser ni'metê Xwedê. Xwendiye ser ni'metê Xwedê. Bûlus Resûl bi Kinîseyê Korintos re dibêje, dibêje ez dixwazim we teşcî bikim ne bi zorê. Okey. Ka em bixwînin bav doro. Ayet sê dibêje li'ennehum a'tu heseb at-taqa ene eşhed. Heseb taqetê wan bes no. Ayet sê ve fewqa at-taqa min tilqa enfusihim. Ne bi zorê. Manê çi? Multemisîn minna bi tulba kesîra en neqbel en ni'me we şerîket el xidme elletî lil qidîsîn. Ayet 5 mihwer ê Bûlos ke ma re bêje. Dibêje weleyse kema racawna me tiştek fikirî ser vê kinîsê. Di dilî me de wextê em çûn vê kinîsê û me tûrî eşûra dest xwe kir di dilê me de tiştek bû bes me tiştekî din îxtîbar kir. Çi Bûlos dixwaze bi me re bêje çi? Weleyse kema racawna bel a'tu enfusihim ewwelen lirrab Ayet 5 me re bixwînin. وليس كما رجونا بل أعطوا أنفسهم أولا للرب بمشيئة الله. آه. بولس جمارو خبر دید دبیجه کنیسه مقدونیا تشته هیشتن تشته هیشتن دوندنه گندیو جدل دوبه لأني برگیو چکرن؟ برگیو دلی خود بین مسیح خود تسلیم مسیح کربین أعطوا أنفسهم أولا للرب. يعني بولس بس به خوك من بروك من برما تعلمينه. دبجه هاجر جدلتا تدلي خو نادو بالمسيح تحياتي خو نادو بالمسيح هاجر جا اخ حمود 20 سال الفر وعسكري تنكوني امين به سر عشور خو تنكوني امين به اف نبي تا خيرا لاني دليتا نا مسيحه دليتا اي علامه دليتا اي مولا دليتا نظام چي وام بما انه كاس غريب تنا اوكي حتى ايه فيسبوك ارتغ مولانا جناش مولاي بنوكا في فيسبوك اوكي ام بري مسيح نوسكن ما جيوش بارو حز ذكر صح؟ كيش بارو حز نوكي؟ كيش بارو حز نوكي؟ تبر داست نوبيني احسن تلبش خو مانر اتر تبر داست نوبيني ام جي بارو حز ذكن وام جي دخوزن جخكن وام جي دخوزن بمستقبلي قچكي خو بفكرن ام جي وانا و ام گید خوزن سه چور کل کل حشین ام تیکن درک جروی راش رو ام گیوانا ام گشتک وانا و حتی قسیمش پرا حز دکر قسیمش پرا حز دکر من دو منو باسل و شاب ما چی کردن دیگه ما تقول لمنطقه جامع منطقه هبيقون كسك پرا ورايا درون دیو دونامونا بيكون حزار دور زيتون الجامعة خيونا حزار سيس دور زيتون الجامعة نكو درون ضرورينا تزانه به پرش درين مهمترش حياة ما آتا چه ده عبادة چه ده بش پرارا پرا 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 او مسيح ده انجيل ده بيجي پرا ده حياة ما رو ده به خده ده نکنه خده و پرا عباده که ده نکنه يسوع و پرا عباده که از نکو سر پرا ده کم بس پر تشت وکی پرا هیا و حتی نوکو حتی نوکو ام دوی تجربه رو در باز دبن و تجربه ام تیر رو در باز دبن تشتین نیل به ام بدن معنی چه؟ اكيد از نكون محكم كون سر ماجيو بيكون بس فين نعمات ما اختبارنا كريا و تشتم مسيح معناه ما صار صليب كر ما فهمنا كريا زلمة ما تشوف عم كريا ما فكريا فهم كريا بفكر أري مسيح صار صليب ومعناه من شي نو لا بس أنا ميلاد بمن روح ردك بتاع روح ردك تشتي فكريا أمسار ميلاد زونن ملو بحاول يجد لي ما نبس دفكري ما دو بميني اتخوزم از وینم بیریتا میلاد نزیک بی میلاد مسیح نزیک بی هگر گتهین دل خو ندو مسیح و کنیسه مقدونیا اعطوا انفسهم اولا للرب خود برگو که دخوزه ما پوشه تشت یعنی خود پر زکیه. Zonê gite ê wî bê tiştê te bi xwe werê cam gînde. Sah? Bes heger gite ne ê wî bê bi zorê no bê. Ez ji ber wê gite herê mol tê îsahê ê 8 bixwînê Bûlos dibêje uşecci'ukum. Ew we teşcî dikim eyyuhel kenîsêt Koronsos wîn seba berekê bin ji xelkê re enî xelk wextê dondinê we ji dil do dibînê dibêje erê vê kenîsê ni'metê Xwedê xitîbor kiriye ne pê bîstiye. Ne pê bîstiye. Di ayetê 7 de dibêje ayetê 7 dibêje لكن كما تزدادون في كل شيء إيمان مهمة شوري واجي مهمة وعلمي واجي مهمة وكل اجتهاد محبتكم لنا ليتكم تزدادون في هذه النعمة أيضا. تجد كيجن نعمة ديك بولس؟ نعمة العطاء تبدأ. اخ حمودي تبس سر پرا داین که اتخوزن اتر بجم انا سر پرا بس داین دکم. اثر وقتی ما داین دکم. میلاد نزیک دبه. اتخوزن اتر بجم وقتی تا ایک کنیسه مقدونیا دون جهندر دلی خودتون. از شخصيا اجوي كنيسة دعلمم وقتی اكي وقتی خوب مسيح دم اجهندر دلی خود وقتی خوب دم. معنی چه؟ لاني اظنم وين نعمات ام مسيح معني منكر. والرسالة رسالة جما ككنيسة رو وشخصيا جمرو معلم بي ام ككنيسة عند بجن فلون كاس عشوري خونودي فلون كاس نا أمينة بس الرسالة جما ككنيسة رو أتخزم عم ببيجم وبيتشت خدي بشكل مختصر جمر توضيح كر هاگر كاسك نا أمينة دو وقت خود و عشوري خود و تقديمات خود أصلا هاف كاس نا مسيح فكريا ايه مسيحة بس دلي خو نا ايه مسيحة مستحيلة مستحيلة بولس بركي نسي كورنثوس دقارة ده بيجي مستحيلة وفين نعمات واختبار كربه وكنيسة أورشليم بحجاتي وايا مستحيلة تكون به خوكيتا أو بروكيتا بتزوني محتوجة تزوني كنيسة أورشليم محتوجة وبتارها وتنكون بدي مستحيلة دي بيجي هاد خزم أزوين بيروا وياتنا مسيح بفكي ولا عزمون معني واتشكر وممكن جمن رنتر تزوني تشقو جور مسيح قوت من شواكر وين جواب افتقر معناه كي معناه كي المسيح عزمون هيش هو صار عرضه معناه بس وري بشرية خلاص كي نو افتقر وهو غني هو زنجين بي عزمون جي ايجين بي هو العزمين بي نا محتاج بي وري صار في عرضه چقو خوشه ویس به ام مسیح بعل من ام تشبیه وی بن هر تشتکی ام که بدن ام جهندر دلی خود بدن معنی چه؟ معنی مسیح دوما مسیح معنی ما تشكر هدفه في وعظ جي ام وينن بيري هفده ممكن تفي صح تجمون رن ترزوني بس هتخوزم از وينن بيري تا وينن بيري خو بفكره مسيح معنی تا تشكر وتم معنی مسيح چدك دحفت ايدن تساكي فريقي تسبيح بدل به ستيركك لعزمين لمن خيابو مجوس إشارة دين وشوبين وقت ام ده حياتي هفددو ببينن شو ام جدلي خودو ددن واو فلون كاس قانا هونو كيبي چه كسيرو چه بي وقت مسيح كت حياتي جنده لاني وي تام كر مسيح معناه جنده چكر من شخصيا انا تشير بولس لكم من اشخاص اللي سر عرضي دين اشخاص اللي سر عرضي دين اگر كوني بانو كوني بانو كوني بانو ايه پتروني خو به کسی دندانو و امين هف دلما بأم كمؤمنين ام كباورمن من ظنن خيرا لاني ام كاشخاص سر في عرضه ام وك نيفوني ايه نيفوني شاوه وك بروكي وک نیوان شو برده بردست سبه نیوانه ای شوه ته برده که بردست ام جی لسر و عرض ام هنوکینه. Em li ser vê erdê ne, Mesîh manê me hot, xwe kir qurban, manê em kê temsîl kin ser vê erdê? Em Yesûa temsîl kin. Û bîndinê Mesîh nêzîk bûye. Ez dixwazim ez te re bêjim xokê min birokê min, heger ku tu Mesîh te hîn heyatê xwe nedaye Mesîh û te heyatê xwe teslîm Mesîh kiriye, xir gunî te li istî min bê. Heyat vî Mesîh virreko pir mezin e. Heyat vî Mesîh ru'b e. Heyat vî Mesîh li te notê ru'b e. Heyat vî Mesîh mumkin tu nako ser lingê xwe ye û tu ser Mesîh dibîsê, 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 dibîsê û vê tişt firsend e. Mesîh didê, didê, didê tu bibîsê, bibîsê, bibîsê bê bes rojekê were tê vê firsend nebînê. Tê vê firsend nebînê. Mesîh li pîşê milet sekinî got, Ena huwe el-qiyame wel-heyat. Ez hewim. Ez hewim. Ez hewim. Doxê pêxember û bar deng kir tiştek bû ez noko hotim. Ev bar bêjim. Heyat li ezmê min bes heyat hat ser vê erdê manê wîn bibînin û manê wîn pê îtîraf bikin. Ez dixwazim te bêjim gi te vê nimet te tehm nekiriye. Hûra te teşcî dikin tu destê xwe rake dibêjê Mesîh. Mesîh di heyatê min kef. Mesîh dixwazim dilê min ê te bê. Ez nixwazim dilê min ser filan tiştî bê û filan tiştî bê û filan tiştî bê û filan tiştî. No ez dixwazim ê te bê. Ez xwestin pir talîq dikin ê ser Facebook û Subhanallah li enî pera Xwedê ye di heyatê me do. Heta kes te li kinîsê dibînî dibê hum manê pera tu li vir e. Nikonê bi tiştî din xêrî pera bifikirê. Seraha. Nikonê. Ey kes ser te difikirê tu li kinîsê ye Manê pere ser te difikirê. Xêr e? Tu nikonî lûma bikê. Lûma ji kesî mekê lenî xêr e? Pere Xwedê bî di heyatê me de. Pere, milik, çiqine çûçik, şixul Xwedê bî di heyatê me de. Lûma meke. Ekîd kes tu werê kinîsê, kes ke ser te bifikirê manê pere tu hatiye. Lenî xêrî pere nabînê. Eşxasin heye heft cûqa dişixulin. Dibêje eva hesim saet kê lê ez dihe dolorim no dihe dolorim. Ez ez herim mol ez încîl bixwînim lê 20 dolar bim no 20 dolar. Pere. Û ala fikra çiqas tu bişuxlê weqo mesrûfê te pir dibe. Tu çiqas tu rahat bibê weqo mesrûfê te pirtir dibe. Heger tu 500 dolar bê mesrûfê te kê hew be tu 1000 dolar bê mesrûfê te kê hew be. Bes wîn zanin çi ye? Mebde'ek Mesîh li ber me dielmîn dibêje heger gi tu nedê gi tu nedê pere li cem Ebû Necîb jî hebîn sah? Min gê Ebû Necîb nas dikin sah? Hebîn lê tu nebîn hebîn lê tu nebîn bes lê bêle dikir okey bes wano mefikire li îkilak xwe. Bes hûn zanin çi bêle dike? Ne elmuhim çi qas cem heye. Bûlos bi kinîsê Korintos re dibêje, Ne elmuhim çi qas cem te heye û elmuhim tu çi qas tu didê. Ev ter nabêm ê kinîseyê Makedonya her kesekî 100 dolar da, ev ter dibêjim elmuhim wextê tu kê bidê, tu wekî kenîsê Makedonya Xwedê li enî îradê me dibîne, Xwedê dilî me dibîne. Xwedê nabîne em çi qas didin. Milo ez ser binî xwe bidim, bes milo ew werin bêla. Xwedê vê tişt naxwaze. Xwedê tiştê hîro ji me ke kenîsê dêro kurdî dixwaze. Eger giwînkê tiştekî bidin, milo nefsê we do wîn zanibin, Xudan ez vê tişt didim, li enî ez zanim li hember nimetê ê te ji min re kirî ne tişt dike. Emîn em bi vê mistewayê gin. Emîn bi em bi vê îman gin. Û berê min pir car ser Suleyman li wî Dawûd min waaz kir. Suleyman bi xînê xwe bi giştikî min yedîke hexezna û min yedîke ataynak. Me ji destê te bir û em didin te ey fedil ê me tine. Mino vê sibê xweş e ez te vano çiqas wînim bîrê xwe Mesîh manê me çi kir? Mesîh manê me çi kir? Di ayetê niha de dîsa dixwazim bixwînim. Em hano wînim bîrê xwe wînim bîrê te innekum ta'rifûn ni'met Rabbina Yesû el-Mesîh. Li-innekum ta'rifûn ni'me hotnê Mesîh ser vê erdê ni'meteko pir mezin bûye. Wîn vê ni'met îxtîbar kin. Wîn vê nimet îxtîbar kin. Di mîladê Mesîh de û ekîd ê were ser deynkirin, mumkin pir kes xêncî min bin ser mîlad jî deyn kin, mecûs li vê tiştê digerîn. Li ser nimet kewtiye ozmîşkirin vê nimet ke werî konî vê nimet. Me'no zêr vê re hebîn, para vê re hebîn, gi tişt vê re hebîn. Bes vê nimet boşqa ye. Vê nimet boşqa ye. Vê nimet ne wekî ey nimetiko din e. Innehu min eclikum iftaqara ve huve ğenî likey testagnu entum. Wîn zengîn bin bi nimetê wî. Zengînbûyîn ne zengînê pero ye. Zengînbûyîn tu zanibê hotinê te ser vê erdê nimetê Xwedê ye. Wî re dixwazim ez te re bibêjim, tu înan dikê ser xwe, tu lawê Xwedê ye. Dilî xwe de bêje bi xwe re, ana şexsê bûyîn bîrê xwe. Ez dixwazim ez te re bêjim, tu zanî bi nimetê Mesîh tu bûyî law ji Xwedê re? Marîfê ê fikir bi hewlê îxtîbar dil. Marîfê ê zanebûyîn ê em zanin biftilê dilî me. Tu zanê bi nimetê Mesîh hat ser vê erdê tu bûyî qîz ji gêndê re? Tu zanê gunehiyê hoq û sol me kirin bi nimetê wî. Heyat ebediyê ji me re heye? Tu zanê bi nimetê wî Xwedê li te dinirê tu qîz e, tu low e, tu qidîs e? Tiştê ji ber me bo kir? Hîn em çi dixwazin? Tu zanê tirsê em ketibînê, tirsê ê em tê de. Eceb em bimirin, em kê ku de herin, em kê çi bibin. Kîkê me bixwê, merkê me bixwin, kurmkê me bixwin, nizim kîkê me bixwê. Bi vê ru'b ê em difikirîn. Mesîh te re got tu çavê xwe li vir bigire. Tê li pîşê min vekê. Ene huwel qiyame wel heyat. Her kesek bi min îman kir û heger gi mir li ser vê erdê, feseyehya. În mate feseyehya. Tu çi soz wekî vê dixwazê, tu çi we'd wekî vê dixwazê? Tu hîn çi sekiniye? Xokê min, birokê min, tu hîn çi sekiniye? Tu li nîvê çi ye? Tu li nîvê çi ye? Tu li nîvê çi ye tu norê cem Mesîh û tu nabê ez vê ni'met Ez îxtîbar dikim, ez dixwazim ez vê ni'met bibim. Wekî em kê nika bi hevdu re li mêkin, em kê wexta nokê bibin, em ke kinîse bi hevdu re li mêkin, ez zanim wîn diecizîn, xelas, we'd. Hona nîqat reîsiyê ez dixwazim ez wînim bîrê te me ser çi deng kir. Ji bîr meke Mesîh ew zengîn bî, manê me fiqore bî. Ji bîr meke dûrê me tîcehê vê ni'met çi ye. Heger ku te vê ni'met di heyatê xwe de te qebûl kirî, tu lowe, tu qîz e, milo vê ni'met nîşan bê di heyatê te de. Milo kes wextê dondinê te, a ez zanim min çîrokek min hifz kiribî min. Cara kesek bawermend di du bawermend bi hevdur deyn dikin. Yek bawermend şirket li cem e. Şirket li cem e û toliyê pere ano dîno nepîşê xwe Ekê ewê umolo pêdê, perê umolo pêdê. Wî din li qêpi xist ket cam ginde çav çûyîn ser sêr. Sekirin ono pere ono rabta dîno nepîşê xwe û çû ono cam ginde rûnişt. Got wa tu zanê heger nes vê şixulê te li cem min hebû û nes vê pere li cem min hebû tu nizanê min ke çiqas bi Xwedê da û tu nizanê min ke çiqas bi xizmet da. Got tu zanê Xwedê zanê tu nodê lûmê nodê te. Wow! Tu zanî tu vê pere din tu dibê kêş ku ê min no no Xwedê rind zanê. Ji min yanî mebêje Xwedê ne adil e û xêr doye te ne yanî Xwedê zanê lûmê do min ne do te. Min zanin heva û encet pir cure hev ma re we dibê. Em dibêje Xwedê xêr filon ne ez Îro em ji xwe pirs kin, hel eta ji dil do di heyatê me de heye lê no. Heger gitine emîn bê ser tiştê çûçik, ha em zanin enced em zanin ene bes em tînin bîrê we ene ber we dielmîn enced em bes em tînin bîrê xwe em zanin bes çi ye marîfê fikrî ye ne îxtîbar e. Em zanin bes. Bes şek bi destê me bigirin gi vî destî vekin. Lo bide! Hegir gi Mesîh bi te re we gotiye sîqet ke. Hegir gi Mesîh bi te re we gotiye metirse. Hegir gi Mesîh bi te re we gotiye ji kiftikê dilî xwe de bide. Ê Mesîh kê pere ser te veşêrê hegir gi xwînê xwe ser selîb manê te do. Bes hûn zanin berekê nabe zengîn bûyîn ê meddê tê. Berekê tu ruhiyen tu mubarek bê. Tu çi ku derê tu mubarek bê. Xelk te bînê bibêjê tu berekê ye, tu berekê bê ji malê xwe re, qiçikê te berekê bin. Her cî te destî xwe kirê tu berekê bê. Ne ino pere cîzdanî min de tune bîn mana tu ne berekê me. Pir eşxas in hene cîzdanî gêndiya tiji pere. Mesîh. Zengîn bî bi hikmê Xwedê, zengîn bî bi nimetê Xwedê, zengîn bî bi hudûrê. Diçî ku derê şîfaa çêdikirin, diçî ku derê nimet ji devî girin. Îro em li pîşê îxtiyar in. Em kîjan dixwazin? Em kîjan dixwazin? Em dixwazin teşbîhê bovkê xwe bin? Dixwazin teşbîhê kê bin? Kenîsa Dêra Kurdî li Libnanê Bêrûtê. Em ka kenîsa emîn vê îxtîbar em tam bikin. Kam pê bisekinin ji kerema bê. Kam hûn çavê xwe bigirin vê sibê xokê min, birokê min, miletê Xwedêy delal, şabê Xwedêy delal ê Mesîh me bi xwînê xwe kirî, we cealena milûken we kehena lillah ebîna. Her kesek ecer tê vi derê, her kesek li me sêr dike. Emîn şexsiyen ez ta rojî li mê dikim tu vê ni'met tehm kê, vê ni'metê Mesîh hot ser vê erdê. Emîn tu vê ni'met te îxtîbar kê, ne marîfê bê. Kana em çavê xwe bigirin hona pîşê Xwedê vê sibê. Her kes hona bi şexsiyan ji xwe re li mê ke. Ey marîfê ez ser Mesîh zanim bihewlê îxtîbar bi îsm Rab Yesûa. Mîladê te nêzîk bî, mîladê te nêzîk bî, mîladê te nêzîk bî. Her kî mîladê te nêzîk dibê, ez te dixwazim tu min re hur bikî, ez teşbîh te bim. Berî hediyê, berî zînê, berî dorê, berî ey tişt, berî ey tişt, berî giya tu di hindir dilê min do bibê. Wek te di nêmok erebî heye dibê mîladek fî qelbî, mîladê te di hindir dilê min do ye. Mîladê te di hindir dilê min do ye. O haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ez şexsiyen em memnûn im ji hezkirinê wî re. Ez memnûn im ji hezkirinê gênde re. Ji rojê min heyatê xwe teslîm Mesîh kir heta naka. Erê, em di tengiyê re derbas dibin û em di zeîfbûnê re derbas dibin û em pir tiştine re derbas dibin. Bes dûrê ginde, dûrê ni'metê ginde di heyatê min de ez nikanim înkar kim. Ne ji wî bo binê ez naka li ku derê bima. Ne ji wî bo binê naka heyatê min çû bo. Ne ji ni'metê wî bo binê qiçikê min, kulfetê min li ku derê bano. Te'rifûn, textebîrûn hezîhî ni'me. Huwe ehebbena ewwelen, wî ji me hez kir, berê em wî nas kir. Ni'me, ni'me, ni'me. Em hîro li vi derê ne ni'me ye. Mumkin te pir pere kom nekirin hatinê te Libnanê. Bes mumkin ni'metê Yesûa di hindir qiçkê te de heye. Ez dixwazim ez te re bêjim vê ni'met bi zêrê dinî gî tu nikanî bikirê. Ni'me. Heger gi tu kulfetê xwe no gil virin ser kulfetê xwe bifikir. Heger gi me tiştek kom nekiribê ji pero. Bes Mesîh di heyatê me de heye, gi tişt cem me heye. Likey testaghnum entum bi fiqrî. Şexsiyen hûn ji xwe re li me ke vê sibê. Min jî hûn vê sibê li me dikir, min digot Xudan tu me re hur bike. Ez çû hûn wextê xwe bidim ji hindir dilê xwe de, manê te ne manê kesî. Wextê min, malê min, perê min, her tiştekî wextê ez kê hanokî bidim ya Rab, ez ji hundir dilê xwe de bidim. Bes em nikanin ji Xwedê pirtir bidin. Xwedê gi tiştî didê me. Heger ge em niqtokê didin wî, hewa di her niqto me bereket dike. Lenî wî dest pê kir, wî mubadera dest pê kir. Xokê min, birokê min, ez ji xwe sê hîn we dilê xwe nedoy Mesîh, dilî te li cî kî ye, dilî kulfetê te li cî kî ye, dilî molê te li cî kî ye. Ez dixwazim ez te re bêjim, bibîn dinê Yesû el Mesîh. Xwedê ne'metê xwe şand ser vê erdê. Wextê tu li heyatê Mesîh dinirê, tu Xwedê di heyatê gêndî de dibînî. Mucîzetê gêndî de, dengkirinê gêndî de. Dixwazim ez te re bêjim milo vê sal derbas nebe û hîn vê ne'met di hindir dilê te de tune ye. Min birokî xwe çiçik bihesibîne. Ke îxtîbaran di heyêt do ez te ro dibêjim, Ne'metê ê Yesû el-Mesîh di molê te do çêkê û hezkirinê çêkê û silometiyê çêkê. Tu pê nehesiye gi tişt cem te heye û fikirê te rehet e. Tu pê nehesiye ino wî ne muhtoc in û we rûkê we birçî xew nekir. Bes wî nevehesîne, wîn ke mol wî nevehesîne. Tu kulfetî xwe wî nevehesîne. Tu serî xwe dîtinî ser belge tu nevehesiya. Tu timî difikirî ecebekê çi bibê û çi bibê. Her kî sîrê mirinê tê vekirin tu ditirsê, her kî sîrê sefer tê tu ditirsê, her kî sîrê nexweşiyê dertê tu ditirsê. Erê. Lenî vê ferox nikonê kes tijikê xîncî Yesû el-Mesîh. Ew xwedî heyatê ye. Bihî kane kul şey we bi xeyrihî lem yekun şey mîn mekan. Bihî kanet el-heyat wel-heyat kanet nûr lin-nas. Ez te tecîh dikim te dilê xwe nerm bike ji Mesîh bixweze têkefê dilê te. Têkefê dilê te hano vê şûr mobênê te û Mesîh vo. Mesîh ber xwe pê dilê te sekiniye. Berî tu ji kinîsê dertê, borê xwe dîne ber lingê wî. Mesîh hat manê borê me rokê, manê gunehiyê me rokê, manê xelasbûn bi me dê. Toliyê eşxasê mu'minîn bawermend hev li mêkirinê me bê di wextê mîlet de û eşxasê li me sêr dikin, Ya Rab her tiştekî ev fikir ser te zonim bihewlê îxtîbar di dilê min de. Ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab sîqetê ê bi fikir em ser te zonin bihewlê îxtîbar di dilê me de. Hezkirinê ê em bi fikir zanin bi hewlê îxtîbar di dilê me de. Zengînbûnê ê em bi fikir ser te zanin bi hewlê îxtîbar. Êxir deqa dixwazim tu bifikirê Mesîh ser selîb manê te çi kir? Ne ser selîb bifikir, binire li selîb binire Mesîh manê me çi kir? Qîmetê xwe binir ser selîb, qîmetê xwe binir, qîmetê te çi ye? Dike pêşkê xelk dibêjê çi û dike pêşkê tiştê em tê ro derbas dibin û tengiyê em tê ro derbas dibin û her tiştek em tê ro derbas dibin dike pêşkê binire, qîmetê xwe heqîqî binire ser selîb, Mesîh manê te çi kir? Hev qîmetê heqîqî ye, êdin gî vir e. Êdin giştik vir e. Min eclîkum ene uqeddimu zatî. Ya Rab vê şûr îxtîbar bê dilî me de. Vê şûr îxtîbar bê dilî me de manê em jî bi wextê xwe bi perê xwe xwe bi qurban kin manê xwe ku birokê xwe ya Rab. Ya Rab. Ya Rab. Semah meke em werin kinîsê û herin honokî ya Rab. Lê bîn dinê te di heyatê me de bê li bike ya Rab. Mîlet di heyatê me de bê li bike. Di etayê me de ya Rab. Çûndinê me de, di hatinê me de bê li bike. Ya Rab. Ya Rab. Ya Rab, Ya Rab. Êxir tiştekê bi Mesîh re bêjê çi berê em îctîmaê xîtam bikin. Te çavê xwe girtiye, tu dixwazî ji hundir dilê xwe de tu vê re bêjê çi? Dixwazim te re bêjim quloqê Xwedê vekirî ye. Em bi şêwî kom bîne vê sibê, ano her kesekî serî xwe xor kirî, her şorik bi sidiq ji dilê me dertê. Eqwa îbade ye, eqwa tesbîh e. Spas Xudan, spas Xudan, spas Xudan. Spas Xudan, spas Xudan, spas Xudan, spas Xudan. Spas ser ni'metê te hot ser vê erdê manê tu me xelos bikê û jiyanê nû tu bi me dê. Em te spas dikin û em memnûn in ji hezkirinê te re û ji ni'metê te re ji niha de heta dawiya dinyayê. Bi navê Xudan Yesû el-Mesîh hilmê dikim.